Kami jemput juga relawan dari Kampar naik kelas untuk suatu perubahan ke depan. Kami persilakan juga kepada pembina Genpi Kampar, Yuyud Hidayat STMSD. Kami jemput juga bersama di panggung perwakilan Nenek Mama Desa Geba untuk kita mulai melepas satu persatu sampah ini dan menjadi sebuah potensi positif bagi kita semua. Silakan mengambil tempat. Ya. Jadi iya. Jadi kita Mbak Ulan sebentar. Bang Lukman sebentar di depan sama Mbak Ulan. Ya, hari ini kita melihat ini adalah gambaran tentang sampah ya. Di satu sisi tadi abang kita yang berbicara tentang sampah ini, ternyata dia punya omset satu hari itu 400 juta sampai dengan omset dia 400 juta sampai mengelola sampah 400 juta sampai 800 juta. Jadi ternyata sampah itu di satu sisi mungkin masalah, sisi lain kalau dikelola dengan baik ternyata jadi sebuah peluang. Sebelum ini kita lepas, Bang Lukman mungkin bisa satu statement untuk kita bersama bagaimana tentang Subayang ke depan agar bisa menjadi milik kita bersama. Selamat sore semua. Ini kayaknya belum pada makan. Selamat sore semua. Ini baru Subayang. Ini jujur pertama kali aku datang ke sini dan tempat ini buat aku sungguh indah dengan kehijauan yang ada di sini. Ini jarang banget lihat di Jakarta kayak begini. Di Jakarta nggak ada kayak begini. Ini sebuah tempat yang buat aku yang harus tetap seperti ini, tetap bersih, tetap terjaga lingkungannya. Dan itu aku pikir ya harus dari kita sendiri untuk menjaganya gitu, bukan dari orang luar. Tapi tentunya warga Subayang yang sudah lama hidup di sini punya kewajiban juga untuk menjaga ini bersama juga dengan saya, dengan Wulan, untuk menyebarkan teman-teman di Jakarta bahwa kita harus ngejaga apa yang kita punya, terutama di Indonesia yang begitu indah dan begitu kaya. Jadi penting untuk pengelolaan sampah tadi gitu. Bagaimana sampah tidak dibuang sembarangan. Sebenarnya segala macam sampah plastik ini nggak bisa diapa-apain kan. Termasuk dari anak-anak sebenarnya dari kecil udah diajarin untuk tidak buang sampah sembarangan. Karena dimanapun juga kita ngomongnya berapa puluh tahun ke depan lah. Ini kan efeknya nanti kalau kita udah buang sampah sembarangan, efeknya nanti ke anak cucu kita akhirnya. Rasain bahwa Tepuk tangan. Ini mungkin sekarang masih nggak apa-apa, tapi ntar 5 tahun ke depan airnya sungainya udah kotor, airnya sungainya pendangkalan, ikan nggak ada, sumber segala macam, airnya jadi hutan gundul dan segala macam. Jadi kita harus jaga bersama-sama, terutama orang-orang yang di sini, dan juga saya juga dan Wulan punya PR untuk menjaga juga ekosistem alam dan lingkungan di sini dan Indonesia terutama. Terima kasih luar biasa. Tepuk tangan buat Bang Lukman Sardi. Satu statement berikutnya Mbak Ulan. Mbak Ulan, sebelum kita launching itu sebenarnya mudah ya Mbak ya. Semua orang bisa buat acara launching seremoni, tetapi tanggung jawab setelah itunya bagaimana gitu. Nah hari ini sebelum ini kita launching, kami berharap ada satu suara yang berharga sekali dari Mbak Ulan, meyakinkan kita semua bahwa kita wajib bersama menjaga lingkungan kita ini. Kami persilakan, tepuk tangan buat Wulan Guritno. Sebenarnya tadi semua udah dijabarin sama Mas Lukman. Ya. Mudah-mudahan nanti apa yang kita lakukan hari ini bersama, artinya kita satu sama lain melihat apa yang kita lakukan hari ini akan dilakukan terus. Dan mudah-mudahan kita bisa saling mengingatkan. Misalnya ada temennya yang habis makan, kamu sukanya makan apa? Jajanannya. Nah, terus kamu buang bungkus ciki ya sukanya? Atau apa? Buang. Nah, temennya ngingetin, kok kamu buang di situ nggak di tempat sampah? Ya, janji nggak? Janji. Jadi mungkin kita bisa ngerti kadang-kadang namanya kita manusia ya, suka lupa gitu. Mas Lukman tadi udah ini, kita jaga ini keindahan ini untuk anak cucu kita ke depan, nggak cuma sampai di sini. Dan kalau memang ada yang lupa, hanya tinggal diingatkan. Mudah-mudahan kita bisa saling mengingatkan satu sama lain. Aku di sini juga ngeliat, karena nggak bisa lihat pemandangan seindah, alam seindah ini di Jakarta, ngeliat ini, aduh sayang banget ya kalau sampai rusak. Jadi mudah-mudahan 5 tahun aku kembali ke sini, atau nanti adik-adik di sini udah punya anak-anak, tetap
sama alamnya. Amin. Amin. Oke Mbak Ulan, tadi kita terdengar tuh ya di perahu setelah melihat Subayang ini Mbak Ulan rencana pengen ada buat film di sini. Setelah tadi kita ke atas, kira-kira jadi nggak buat filmnya gitu loh? Jadi gimana, jadi nggak? Ini suara rakyat loh. Sebenarnya intinya Iya. kita tuh kesini aku Iya. Mas Lukman Iya. memang rencananya ini rencana ini benar-benar baru tahap awal sekali. Iya. Kalau memang didoakan semua ya mudah-mudahan jalannya jadi lancar dan memang benar-benar terjadi. Baik. Tapi memang belum ada apa-apa. Kita kesini kayak Mas Lukman yang akan menjadi sutradaranya Mas Robi yang akan menulis. Tadi kan udah ketemu Mas Robi itu yang ganteng. Ingat nggak tadi temanku apa gini? Nah, Iya. kita melihat memang ingin melihat kan aku kebetulan sudah melihat Sunilo. Kemudian kita sekarang ke Sungai Subayang ini. Iya, Subayang. Terus Mas Lukman ke sini. Kemudian mungkin nanti melihat di situ kita mau mendapatkan inspirasi apa sih yang mau nanti kita kerjakan gitu. Jadi ya semuanya masih awal. Ya mudah-mudahan dengan doa semua masyarakat di sini akan betul menjadi kenyataan. Amin. Amin. Terima kasih. Dan Baik. kalau memang diizinkan ya, Iya. diizinkan nggak sih? Kan ya. Oke, kasih tepuk tangan meriah dulu. Berikut kita akan launching. Mbak Ulan dan Mas Lukman itu memang petugas kebersihannya. Pemimpinnya hanya memberi semangat agar memang kemauan bersih-bersih itu bukan perintah tetapi lahir dari keinginan masyarakatnya. Ayo Pak, Ocu Uyau. Ini Ocu Uyau, Bapak silakan. Nah, ditemenin. Ya, foto dulu Bang. Jarang-jarang Pak. Ya. Fotonya Mas. Iya, foto dulu di depan. Ini para petugas akan mendampingi Mbak Ulan untuk keberangkatan. Yang cemburu sama Pak Uyau, yang cemburu sama Pak Uyau. Iya, kemarin dipanggil Pak Uyau nggak mau bunyi. Ya, sekarang Pak Uyau foto sama Wulan Guritno ya. Oke, mana anak Pak Uyau? Harap tabah ya nak ya. Oke, sudah? Oke, kita mulai. Berikut Mbak Ulan akan mengambil satu sampah yang ada di sini secara seremoni. Silakan diambil satu, ditarik saja, kemudian dimasukkan ke dalam becak sampahnya. Adik-adik geser dulu sayang. Iya, geser dulu. Oke, silakan Mbak dimasukkan ke dalam tempat sampah, nanti akan dibersihkan dan dipilih. Silakan naik. Oke, dilempar. Oke, berikutnya Mas Lukman Sardi. Mas, ini jangan satu-satu Mas, seikat sekalian Mas. Semangatnya lebih besar lagi gitu. Oh gitu ya. Adik nggak bagus ya, ambil. Kita tarik, tarik. Oke. Dan sampai itu harus selesai. Kita tarik. Ya, sebentar nanti. Oke, sudah ditarik. Dan satu lagi yang tersisa, kita minta komitmen dari pemerintah kita sebagai, silakan dimasukkan ke dalam tempat ini. Sudah. Tersisa satu sampah diwakili oleh Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Riau bersama Bapak Penas Bersama Kampar dan juga Gerakan Kampar Legal. Silakan, Bang, sama-sama Bang, sama-sama, dan sampahnya dimasukkan ke tempat sampah. Dan berikut dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, launching semangat bersama menuju Subayang bersih. Ya, silakan berikan tepuk tangan untuk kita semua. Oke, silakan foto bersama dalam semangat kita menuju Subayang Bersih 2019. Sehingga ke depan kita berharap Subayang akan tetap bersih dan tetap terjaga untuk kehidupan yang lebih baik.